Hoy escucharemos el capítulo 11 del libro El árbol de los ruidos y las nueces, escrito por Silvia Schuher. El informe. ¿Todo en orden, soldado?, le preguntó Belgrano al joven desencajado que acababa de entrar al cuartel. Sí, mi general, no, mi general. ¿Sí o no, soldado? ¿En qué quedamos? ¿Nos quedamos? Aquí no se queda nadie, soldado. El ejército realista ya nos pisa los talones, ¿entendió? Entenderse se entendió, pero hay un problemón. ¿A esta hora un problema?, gritó Belgrano con los ojos de plato y las venas hinchadas apretándole la sien. ¿Usted me está diciendo que a esta hora hay un problema, soldado? ¿A esta hora un problema? Eso preguntó Belgrano 3 veces seguidas, y el recluta, más confuso que asustado, intentó contestarle que en la tacita de plata había muchos vecinos, pero no había nadie. ¿Había o no había, soldado? Es que ninguno sabía si estaban o no. La mula y el equipaje estaban. Ellos no estaban, pero Tirecio, el niño vidente, sabía dónde estaban. ¿Sabían o no sabían, soldado? ¿Dónde estaban quiénes? Los dueños de la pulpería, mi general. ¿Y los encontraron? Sí, mi general. ¿Dónde? En el árbol, mi general. ¿Dónde? En el tronco del árbol, mi general. ¿De qué árbol, soldado? Del árbol de las mujeres, mi general. Ajá, así que hay un árbol de las mujeres. ¿Usted me está tomando el pelo, muchacho? No, mi general. Entonces le vuelvo a preguntar, ¿dónde encontraron a los dueños de la pulpería? En el árbol de las mujeres, mi general, donde están Escobilla, no, Escofita, Azul, su sol, su luna, mi general, su luna. Suficiente, soldado. ¿Y qué hacen ahí? ¿Ahí dónde, mi general? En el árbol, soldado. ¿A dónde va a ser? Dicen que se quedan. ¿Que se quedan en el árbol? No sé, mi general, porque está el pueblo entero y todos no entran. ¿No entran dónde, soldado? En la copa del árbol, mi general, en la copa del nogal que hay enfrente del rancho de don Hermósimo Cayo. Hubiera empezado por ahí, cabeza de alcaucil. No es un alcaucil, mi general, es un nogal. Ay, Dios, escúchame bien lo que le voy a decir, soldado. Soy todo orejas, mi general. Busque mi poncho de vicuña en cada rincón del cuartel y téngamelo listo para cuando yo regrese. Esta madrugada iniciamos retirada, como que me llamo Manuel José Joaquín del Corazón de Jesús Belgrano. ¿Entendió? Entenderse se entendió, mi general. ¿Todo eso se llama? Cierre el pico, soldado, y empiece a buscar.